Atur titiang ring rahina, tigang rahina sané sampun lintang. Rahinané mangkin titiang masemaya jagi ngamet pinih anak alit sané sampun masekian tangan, masanding linggih daweg punika, nyantenang sampun wénten lulut asih, sakadi baos mangkin cinta sama cinta sakadi atur wau. Ring rahina mangkin sampun prasida antuk titiang rauh jagi ngamet anaké makakalih, anak istri. Nggih, Jung Karim puniki, titiang uning saking alit puniki. Gung Gék, napi wénten nak dorongan, napi memang kayun Gung Gék reragan? Kresna puniki nggih Gung De Angga, Angga nggih. Nggih. Anggra, nggih. Nggih, sampun. Yén titiang manah sampun, mamargi sampun puput. Mawinan ring galah sané becik puniki, titiang nénten jagi matur, iwau taler sampun kodag sareng penesan titiang ngriki ring Wisda Jiwang Ganesha. Lan parindikan titiang madué warga. Nah, ring rahina sané becik puniki, ring rahina Soma Paing wuku wau, pawilangan Masehi 18 Agustus warsa 2025 puniki. Titiang madué warga sané makrab, anak Gung Karim. Titiang lepas saking Banjar Adat niki, suksrah titiang ring manggala adat ring Kesima. Karakter dari wanita. Karakter wanita. Oh, gitu maksudnya. Tadi ketika senyum kelihatan gigi.